Rosu handaarinni bobbakkino hallanyu dureeyye quchumu gashshooti kaajjadu garinni irkisannota Hawaasi quchumi aantichu kantiiwi kaa'laanchu pirofesere Tseggaye Tukehu egensiisi. Aantichu kantiiwi dureessichu Malaaku Awarrihunni annimmanni massagantanno Orijiin Akaadaamekenna Yunik Istaari Kolleejje towaanyo assinoonni. Yisaaq Fiqiruhu amanyoote harunsino. ደስታም ይሰማኛል ከዚህ የበለጠ ምንስ ያረካኛል? Hallanyu dureessi kalaa Melaaku Abarrihu bobbahino investimentete handaarubbanni Yunik Istaari Kolleejjenna haarote fa'nantino Orijiini Akaadaame kullannireeti. Kuriuu rosu uurrinshubba noo millimillo towanyo assinohu Hawaasi quchumi aantichu kantiiwi kaa'laanchu Pirofeesere Tsaggaye Tukehu rosu handaarira bobbakkino hallanyu dureeyye rosu tuqishshinna isilanchimmara dilaalansa fultanni nootanna kuriuunni mitto ikkitino uurrinshubba towaatasinni hagiirraamo ikkasi buuxisino. Rosu uurrinshuwa quchuminke giddo nooti haammatate. Kuri uurrinshuwa irkinse jawaattawo, lophitawo, gobbate dagate loossawo, dagoomaho loossawo assate loosooti loonsanni hee'noommohu. Baxxeewo garinni techo Unique Star Kolleeje, Origin Academy woy hallanyu dureessi Malaaku Abarri investimenteeti la'nanni hee'noommohu. Tini investimente babbaxxitewo deerrira noota kolleejuwate roso aa, balaxote roso rosiisate looso quchuminke giddo hala'ladu garinni loossanni no. Baxxeewo garinni la'noommohunni tini uurrinsha tekinoloje horonsidhe woyyitewo rosiisate qarqara kalaqidhe rosaano rosiissanni noo akata la'nummo woyte lowo geeshsha hagiidhinoommo. Antichu kantiibi ledoteno hallanyu dureessichinni loosantanno rosu loossa gumaamenna dagoomaho hasiissanno owaante uytannore ikkitanno gede assate quchumu gashshootino hasiissanno irkonna harunso assannota buuxisino. Konne looso halashshe loosate, kaajjadu garinni loosate babbaxxitino irko hasi'rawo. Konne quchumu gedeno halaafinete adhine irkinse jawaatawo gede, jawaata looso loosawo gede xa gobba iillitino gari heewisame gobbaadi togoo looso loossawo uurrinshuwa ledono irkisame injo afi're jawaate looso assate looso kaajjinshe sufinseemmo. Konni garinni ninkeno qeechanke adhine insano jawaatte loossa looso assateeti loonsanni hee'noommohu. Baxxeewo garinni xa gobbanke isilancho roso, woyyino roso, ikkado roso, kaphu nookki rosooti hasidhanni noohu. Deerruno hakka iillino. Hallanyu dureessichi kalaa Melaaku Abarrihu isi widoonni uurrinshasi aantichu kantiiwinni massagantanno gaamo la''asenni hagiirraamo ikkasi xawise, yannichanna isilancho roso tuqisate kaajje loosanni afamannota huwachishino. Hala'lado looso loossanni no. Memmaar mastemarete hattono dagate akkaawera jajjabba mirimmire assate mirimmiretenni afidhino qarri aana tiro aatenni hala'lado looso loonsanni hee'noommo huneetaati noohu. Iso calla ikkikki kolleejenke safantinohu Hawaasi katamira Atoote akkawaaweti. Hakkiinni xaa yannara kayinni roso hasi'ra mannira dagayiwa shiqqe biraanche fanatenni babbaxxewo bota babbaxxewo baycho biraanche fante loossayi keeshshitayi noo huneetaati noohu. Qaaqquullu timirte mini jammarre roso kolleejete geanoha loosate iqqide fushshine hattee iqqideno loosu aana hosiinse tayixe uminketa Origin Academy yitaata Aliito akkawaawera fanne hananfoommo huneetaati noohu. Kolleejjubbasira dhuku noonsaikki mannira irkisannoha lendanna tenne yannara onte kume roortanno rosaano rosiisanni afamannotano kalaa Melaaku buuxisino. Dagate qarra ikkinori ikonoomete qarra ikkiro ikonoomete qarra, mirimirete tirranni qarra ikkiro mirimirete tirranni hee'noommo huneetaati noohu. Hattono yaa mayyaate xa Unique Star la'iniro yanna yannatenni roso timirtete mine kaffale tamaara dandaannokki mannira natsa timirtete iddile uyineemmo huneetaati noohu. Layinkihunni ደግሞ minensa heedhe tamaartaa ooso beetesebete anga heedhe daftara, biire, timirtete mini boorsa qarrantaarira yanna yannate diru diru iillaa woyte ninke honete agadhitaoti dagate maaberesebete akaale noo daafira hakkurira iskiribto, daftara, biire hiratenni beetesebensa amandayari baeenna lowo geya qarrante oosichonsa wodhitaawi minu baeonsari heedhaa woyte mine minatenni babbaxxewo maaberesebenke giddo qarraho yine hendeemmorichi aana e'ne loonsanni hee'noommo huneetaati noohu. Barraho Oriijini Akadaame hattono Yuuniik Istaari Kolleejjeta lame kaampaasubba towaanyo assinoonni. Huffannate xibbi babbaxxitino bisu xe'neranna reyote reqeccaawisannohura uynanni kittiwaate garunninna amanyootunni horonsi'ra hasiissannota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biiro Sadaasa tonaasasunni lemiina lamu lamu kuminna tonaa onte maro diri geeshsha tonne barruwara uyinanniha huffannate kittiwaate laisse xawishsha uytino. Kaasi Jombollihu amanyoota harunse tittiro qixxeessino. Biironnihu layinkinna dhibba gargaratenna fayyimma bowirsate handaari sooreessi kalaa Belaayne Beqqelehu tuqu xaadooshshuwara uyino xawishshinni, huffannate dhibbi qaaqquulle babbaxxitino dhiwannara reqeccaawisannoha ikkasi buuxisino. Qaaqquullu reyora kora ikkanno dhiwani giddono mittoho. Huffanna umise shitino yine ka'ne borreessine woy maareekkine amandayiha nafa ikka hoogiha ikkiro yawo kiirose isenni reyino yinanni qaaqquulli kiiro ajjara dandiitanno. Huffanna amaddino qaaqquulli kayinni batinye dhiwannara reqecci yaannoha ikkanno. Saamba michete dhiwanira reqecci yaannoha ikkanno. Qaaqquulle deeiishshe tushshiishawo dhiwanira reqecci yaannoha ikkanno. Sagalete gatto dhiwanira reqecci yaannoha ikkanno. Kuri dhiwanna kayinni saamba miche ontu diri woroonni noo qaaqquulle shitawo dhiwanna giddo albiiditi saamba michete. Layinkiti godowa gobbara qolaaho hoodete nooti sagalete xe'neo yinayiri kuri qara qara qaaqquulle ontu diri woroonni nooha shaanno dhiwani giddo jawa qeecha adhaahaati ikke leellanno. Konni kaiminni sa'u yannubbara assinoonni kittiwaate aate gaadinni jawa soorro dagginota kule, uffanate kittiwaate hunanni yanna wole kittiwaate hunannitewiinni badooshshe afidhinotano coyi'rino. Gargartawo kittiwaate haaro anfayi ha'ni bikkinninna haaro kittiwaate qaaqquulleho unayi ha'ni likkeyi qaaqquullu reyo jawunni ajjayiti dagginohu sa'u dirrara. Tini madawanyu unayi kittiwaate noo gede heedheenna yanna yannantenni madawanya assine unayi kittiwaatera irko ikkitawota gaadu gari unayi kittiwaate yanna yannante wogga woggante dagganna unayi dangoyeti qaangayete. Techonke barri illachino huffannate gaadi woy huffannate kittiwaate gaadi Sidaami qoqqowi giddo ikko gobbate deerrinni koye hee'noommo agana Sadaasa tonaasasunni lemiina lamu geeshsha tonnu barrira harahaati ikkaahu. Qaaqquullu ilami barri jammarre kittiwaate unayiti anfoyite kayi huffannate kittiwaate unannihu honsu aganiiti. Honsu aganira albaanni huffannate kittiwaate mayira diunayi yitawoti dagate giddo xa'mo ikkitara woyite macciishshahura xa'mo ikkitaha ikkiha ikkiro qaaqquullu amanniwiichi ilamawo yannara adhe fulawoti dhibba gargartawo wolqa honse agana iillishshawoti imuniite heedhawo daafira hakkeeshshi geeshshite uffannate kittiwaate unayikkihu konneeti koru. Sadaasa tonaasasunni lemiina lamu lamu kuminna tonaa ontu maarote diri geeshsha tonne aantete barruwara unanniha uffannate kittiwaate fayyimmatenna amma'note uurrinshuwara unannita kulino sooreessi baalunku feeffate horonsi'ranno gedeno sokkasi sayisino. Baalunku dani kittiwaateno unayi gonnete yaate. Yaano huffannayita baalunkuyi honsu aganinni ontayin honsu agani geeshsha woy ontu diri geeshsha noohura unayiha ikkiro baalunkura unayiha ikkiro tenne kayi wole kittiwaate adhiyokkihura adhiyokkihura unayita unayi adhe kae mereeroho murehura mureenna gattusita unayihaati ikkaahu. Ko daafo xaphi assine ka'ne kittiwaatete pirogiraamenke qoqqowu giddo heedhawota baalante qoqqowu giddoonni heedhawo qawallanna fayyimmate uurrinshubbanke hundaanni unayiha ikkannoha ikkanna baalantanni kaajjishate looso tenne uneemme harinsho giddo mitteenni gumullayi ha'neemmoha ikkihura baalunku tenne afe kae tenne likke horaameeyye ikkawo gede lede kawaanni qole sokka'ya sayisa baxeemmo. Yannillitte diidu ceano ceansanni miinju horaameeyye ikka dandiitinota mitu mitu Wondo Gennetete woradira diidu ceanonni bobbakkinori coyidhino. Tayxee dirinni onte ana lamala bixxille onte toone malawo gamba assate mixo amande loonsanni hee'noonnita woradu saadatenna qulxu'mete borro mini egensiisino. Akaalu Xilahun. Woradaho diidu ceanonni bobbakkinori mitu mitu uyitinno hedonni uyinoonninsa qajeelsha horoonsidhe yannillitte diishshote kosho horoonsidhe diida ceatenni jawa miinja kalaqi'ratenni insanna maatensa heeshsho woyyeessa dandiitinnota coyidhino. Tenne shigiggirete yinannita Keeniyu Qefo hidhummo. Hidhe kae mite lame sasete geeshsha hidhe kae suxxummo. Suxxummo wote umisenni asse dagge kae e'u. E'u gedenaanni maayye xa dancha laalcho afi'rummo wote xano lede sufa hasiissannoe yaannoti tee Jermenete yinannita fireemete xaqqa'minannita hattenne lede dancha gede horo utu gedenaanni yawu halashshote loosooti loosi'roommohu. Xaa yannara kayinni yawu alba umo jammarummo yanna malawo lame xibbe, xibbenna ontawo hattoo hiranniiti mitte kiilo dawommohuna xa kayinni sase xibbe, sasu xibbinni sase xibbenna ontawo xa kune shoole xibbeeti hiraa noommohuna kuyi daafo gawe lowo geya lophiteennae oosicho tamaarsiisi'ratenni ikoonome'ya lexxatenni lowo horooti afi're noommohu xaa saatera. Majammara jammarummo woyte bahilawe qafo haqqa usutanni hattennenni tomokkiro asse xa saaxinnate widira soorre xa kunninniiti loosa jammarummohu loosu massaarra wo'ma gamba assire lowo geya looso jammarummonku xa kunninni isinni badade kuneeti minnano mi'ne hakkiichiino sae oosono tamaarsiisi're Tamaarsiisi'reno gudisiisi're loosono amadisiisi're xa konne daraja iille noommo. Dirunni batinye kiilo giraame afidhannota kaima assatenni diidu kosho halashshite loosate qixxaawo assitanni leeltannota coyidhino. Dirunni baasa geeti malapheemmo ani. Nooe qefo giddonni gifairo mitte malawa calla leyawo lamalawa kiilooti adheemmohu. Xa kayi coyi coomminoe, kaffitenyunni coomminoe. Coomminoe daafira xa assate hedoommohu albinkunnino ani diru dirunni iqqide amade kae shoole qefo onte qefo zemenaawe ledummokki saeemmo yanna dino kuyi albanona xa kayinni hakkuyi roore halashshe kae kaffitenya gawe eessi'reemmo widira hareemmota hedo nooe. Saaxinete higummo kawira mitte mittetenni tonne fireemenni aja ajeenna sette kiilo aleenniiti afi'nannihu. Tadarraabe ikkituro sette sette lameengi afi'nanni tonaa leete yaate. Te'enne bayilaabetenni shoolenna onte kiilo dirooraho. Mikinaatu bayichono xabbaabete iseno loossahuno loosuno xabbaabete. Konne meessa same hirre fireeme loonse meessa loonseenna loonsoonnihura aanaho dammartaho. Lamenka widoonni guraano qiniiteeno dammarte ka'e hakkuyi meessa loonsoonni aana lossitanno woyte aja ajeenna lame fireene fireeme lame kiilo alee ikkitawo. Ganaa cammanqayi woyte maashinete cammanqayi woyte lamenge murrayi. Murranni woyte xa albihunni xa konni diri hakkira insano barkattino daafira shoole xibbe kiilo afi'reemmo yitaati nooe xa gimmite kengiti. Woradaho saadatenna qulxu'mete borro mini layinki sooreessi kalaa Isaayyaasi Yebberehu daga miinju horaameeyye assate diidu ceano aana qajeelsha aatenni shiima basenni jawa miinja kalaqidhanno gede hedo cu'mishiishate looso loonsanni hee'noonni yiino. Woradu giddo diida ce'e galtanno dagara baxxitino hedo cu'mishiinshanniiti keeshshinoommohu. Hedo cu'mishiisha jammarrummonkunni ontikki aganaati kuni. Kunninnino daga bashsho diida ce'e galtino akati callunni ikkikkinni baxxeewo garinni shiima basenni lowo jiro gamba assinanni handaara ikkasenninni tenne olluu olluunkunninni hedo cu'mishate looso loonse hala'ladunni loonsanniiti leellineemmohu. Baalanti baatto loosidhe galtinori yannillittenna cafaqu kosho horonsidhe malawo halashshite laashshitanno looso lao tunge loonsanni hee'noonnita xawisino. Taaxe dirinninni baxxeewo garinni cafaqu qefo yannillitte qefo reekkonnita amaddawo gede cafaqu qefo woletenninni woyyitanno mitte muranni calla sajjoo kiilogiraame malawo afi'ra dandiinannita akkaawetenni leellannorichinni akkaawete leeltawo haqquwanninni loosa chaala lowota kiise ganaakkirinna lowo woce nooikki garinni loosa dandiinannita tennerano beteley alichaame qawalera hala'ladunni e'noommotaati buuxa dandiinoommohu. Tayxe diro ontayina lamala bixxille onte toone malawo gamba assate mixi'ne loonsanni afammannita huwachishino. Shoolente baadillicho koshi geeshsha noonketi sase kume lame xibbe honsayina onte koshooti. Kunni giddo lamu kuminna shoolu xibbi settayina lamu koshira diidu noote. Tennenninni ontayina lamala onte toone malawo gamba assineemmo yineeti hee'noommohu. Xaa geeshsha kayinni sajjiina sette toone gamba assineeti hee'noommohu. Kuni taasaasi xa lowohunninni malawo malambanninna murranni yanna ikkase antsaarenninni lowo laalcho gamba assate aanaati hee'noommohu. Guma illachishino loosonna danchu gashshooti hajubba kaajjishate Daga owaattanno loosaasinenna massagaano dhuka kaajjinshanni afammannita Alatta Wondi Quchumi Dagitte Owaantenna Mannu Jiro Latishshi Borro Mini xawisino. Yooseef Allaaro. Alatta Wondi Quchumi Gashshooti Dagittete Owaantenna Mannu Jiro Latishshi Borro Mini quchumu giddo heedhanno massagaanoranna loosu qineessaanora hattono ogeeyyete rifoormete loosi hajo BSC mixo qixxeessate hajo aana danchu gashshooti hajubbanna mannu jiro massagooshshi loossa aana qajeelsha uyno. Qajeelshu aana quchumu gashshooti jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Torbi Toshew coyi'ranni, yanna heewonnita ikkasenni hulluuqe sa''a dandiinannihu heewisama dandaannoha lifixa ogeessanna massagaancho hanqanfirooti yee, tenne hegersine qoqqowu aliidi loosu ogeeyyenni yanna agadhino qajeelsha uynoonniti kaajjite sufama hasiissannota xawisino. Quchumu dagittete owaantenna mannu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Tseggaye Taammanehu coyi'ranni, riformete loossa egennotenni massaga, dagate injaabbino owaante aa qara illachishsha assine loonsanni afammanni yee, massagaanono ikko ogeeyye tenne timo darga gansiisate ogimma afidhino looso loosatenna lifixa owaante aate qajeelshu jawa irko assannonsahura seekkite huwattanno gedeno sokka sayisino. Sooreessu ledoteno xaa yannara hee'ranno yine hendanniha danchu gashshooti qarra tirate mannu jiro latishshi loossa, addi addi loosu gaamooshshenna soorrote assootubba hattono woloota wodhote ledo amadantinno loossa biddissu garinni calla gumula hasiissannota kule, mooranna muishshu assootubba effire giwatenni quchumunnitanna dagannita latishshu xa'mora tumo qolate loossa kaajjisha hasiissannotano huwachishino. Qajeelshu beeqqaanono konni albaanni quchumu deerrinni mite mite loossa aana yaano riformete loossa aana mixire loosate widoonnino ikko mannu jiro latishshi loossa aana xe'ne leeltannota xawisse, xa kayinni qajeelshunni afidhino egenno lowota ikkasenni tenne loosu aana hosiisse dagate kasseenya gotti assate loossannota xawissino. Babbaxxitinno hajubba aanano xa'mo kayissinnoha ikkanna hajo la'annonsa bisubbano tumo qoltino yee quchumu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnisiyo gattino qixxaawo baledo dancha keeshsho halcheemmo'ne keerunni.